Cardom, Nilimen depend rong pi, pinning way talk show on 6 schedule and autonomous state. Labang so, Chinki Chithana long. Labang so, studio long nangga chitong dun, litum ako pai ke mepen, litum APHLC amai phu, ake hai jai katharsar. Cardom. Lapen, litum APHLC, General Secretary, ake hai sar kiri rong pha. Cardom. Lapen, litum APHLC along, Organizing Secretary, ake hai kursing timu. Ardom. Pinning way, Paroi Sirat Proxy Cap, Labangso, talk show on 6 schedule. Lapen autonomous state. Along nitum jasemet, kaching kichethan ponjia lama bangke, non malom, pardun ron pen, nitum APHLC, asong tum lapuson rong arlo, mai ke padodam, cerok tok amai, munir tumapan, rong arara tumapan aron alam kapacinidam constitution alam hayoi lapen kaprek pirthe det keja aron alam kapacinidam lapen rong arara tumsi ning ke hang tum kacini kang tumsi ini tumhan mainang phalo setame ladak pardun ron pen BJP RSS tum Bongo Sena gunda tum ni tuma mayalong ng pasiksak dun verity lasi kiceng si non September 9 arni ajo sitame lapusom si kolongalong APHLC pen cerok tok amai ki bidam along ajo ng pasiksak dun lo laputhor arni kebarni sita ni phai kebarni sita bomu atar school along mai ke pado dam hosi tame nang pasiksak dun lo lapen arni sihat lang create proxy arni last tame nang pasiksak dun lo lasi lapuson nang pasiksak dun wera bangke adai ke do jasemet abinong adai ke do koman lo ke chok che binong koman lo pini haladak BJP atum alang litum pherang ke mai phasi lam alang litum cepekeng bor ide setame labang so lam ahok makali buka cini dam nang je lam bangke dam tang sir kepen chengsi kebar ni ta ladak thot APHLC tum mai pa do dam lo haladak ke nilitum APHLC so tum mai kerot puta bibe lapen prek bang phana pa siksak puta we halo sorni pensi nang apa siksak don keceng setame pini alang litum pen pherang ke mai long gache paklar thu bangke nilitum aphan mai kerot ase pathera ra joine si alang litum phan nilitum ke toy chok pose alang litum ki pulasi labang so putha ake hai sar kiri rong pharsar nang li than paklar ikha Kedam tang tarik Great Roxy Chiti Chiklodi September ilitum that Central Committee hoi pen Central Committee bitung APHLC bitung pen ilitum aphanang phalo lapen gilitum hala that 6 schedule awareness program ki bije ke pe doji phansi ilitum hala that bomuatar di karbirong supilong itum damlo alama bangke hadang mai doji bugala bangso prang man siga chisik dolo kala bonta ilitum la tarik Great Roxy Arni ilitum lilia kosi hala dakedo BJP toya tumbang BJP supporter tumbang ke chingrum paprang dalo la open space lo hedi ilitum ke do vegji podim lo sita to bang si do paprang lo po join si ilitum bang ke lapu geda dung Halloween lang alang tumi to ga hapu achar lo ilitum ke pu geda dung si do kolo ta open dom chanong hi pen ayat pen dang pu ro dak si do lo ilitum la si alam bang ke lalo kapat heda mange might use that palam hai seta might use mane might ase pathe nahi pa binai pore
lu apa na full sound lagi pita kali motel itu munit do masila charjulong chit an hadi dak so phansil itu athi open no bangke my use de pulodang de hai asid charjulong de amasil itu use do athia pu bang BJP tum na meeting do poposi mai da bangla itu charjulong chit an use na kolam lu a meeting cheng chelan ile tum la introduction di la ile tum central committee pen bangwan da ma pula so introduction ke pila poho karwak ki la karwak chir hut si hala tum mangai wang paklong ke de wang paklo ang par ke tum mai da se patera ekdom tibul nang ke hiju kaddo kawe ada nili la ke thanalam ke lage mane pali da o ni lo nali tum la video gan hote theklong po because it la so video ke kaddo lage already lage social media long lage paklang lo lage asi pini la da wo muatar long hala dak BJP tuma keja tum pen pini press media pedo bose pu press release pedo bangke nitum ko pene ke toy gali ke bose pu mai ta se thera bose tum ke na pa bi tha ya tha bose seta lage jong hele chepak keng seta lage unelo athe a video masila ka proof masila ka klang dak lo a video thaglong et pc no na bangke ka chepak keng ni bu bang lage unelo la bang solam ke la lo he la pen ke alam bangela lo jong si mai ta se thera pulo ne wang pen nang putame la bange thana me he bon check nang po ya pela incure check lo mai da bange nang tum mai ta se rodri pulo itu nge rodri da lu mati la so phi ke tipul nang ke hijugi threatening nang ke pg akam masi ave mati non bange tipul nang ke hijuk kado hala nang tum video lo ang theglong ji ke la kar bi ape pisar pita oi lai da mati la kapin rem la la namet pulo nang hala da nili bange mai nang dunde te mas tame labang so video ke nili da theglong lo hala da alang litum kaning je do ituma sar phan si nang li hemasor karbia pindeng sampot chi ching thang the la pen nang li somar da karbia lam thek the pusikipu samela da isi arguing to karbi vega munit schedule tribe hills amunit abang wrong arlo 6 schedule alam ate Indian constitution kaprek det kacharia ron alam ke thanda ma bangke henu setame hala bihari atum election ki thura bange me hatan karbi alam thek thek bizita cho la pulo gedi kalang kalang la hala ilitum pan nilipan nange pudun tot atum akamatha dange la pulo je karbi amunit ke apiso ga dowenda karbi ala apiso ga karbi ga lider seta pun nelipiso ga bengali pipi nakamati ampen bengali pipi nak la pen neliso martum ta karbi alam ke thek the putakali karbi alam ta the nelipiso da bengali pisita karbi alam ningye thek os ta chini ke chini la pen ka ching kita jarso ke the seta la bangge alam litum aning kiti seta hala powon kumar bangke lagi ame thang da karbi alam karbi ta kali tu deadline lapen da sorta kali tu deadline lapen apiso bang da sor kali tu deadline asomar ta karbi alam thek tu te deadline seta alang li phan ke alang li tu mesen pu sa ko puturong bongali lo te sar wala mai pudam aman si pitu lapen hala phukon phanta ham mohon to phanta hala tum da MSC kapin chong tu EM sege bat tu halatum ge karbi alam da thek thelo asomar apiso tum da thek thelo apiso ta karbi galilo amethang da karbi galilo schedule tribe hills ta galilo halatung ge schedule area loge do ta long le po tu mabang lo ang halatum bang ge do ta me po se ako ki putu lap son je solam long linang job do lang sa hala sonia mamai litum long nang tum pradun dot along mang silam ni ning dot dalo je jai ka thar go back pu te jai ka thar ke karbi silam litum hai ta pon kumar habi polo go back puning jai re kalang hala dhikial pukon to komane asu tuman kalang tum go back pu hai ma komane rughuna das tuman go back pu hai ma komane ala chetri tuman puhai mante nominated MSC tuman itu lah tum go back puhai ret tuman ako komane bahto charji pata nominated body ala de alang hande go back pu puhai ma alang litum go back puno lah tum ha si alang litum karbi pancing hon pute alang litum ta karbi lo pute alang litum go back puhai nangji de pan
Cho han pan six pu hai tu lah rai lo pan roi pan pu hai nang ji pen six tu lah lo bang ke thur long le pusi rat tum hang jo lo ela tum non puta mek cham de lam hada kala rat lam ji than tu jong non da cham de la te gupi lo te la hai tu non puta suma han pilo ji than pote kala nona por ke charu nahi है palam si galilo nona por ko suma ke thek nahi doctor engineer ki mana ye por si thanai polo kache theng nahi ki gopia kam lo daklang to lil tu mana podo none phong jong si ladak ke bang lo pulote nang gari ta menang kai pilorji nang tumhan ta me nang theng rob de ifu nang theng rob de ifu ane mentality 1960 ho da mentality la non ta non pure the lan ka che larlo de mune tum hai mune tum lan ka che larlo sta me hala so mentality bang che larle la akola putula six schedule ta constitution da law ki tawan na method thu labi pusi puti six schedule ka pang tang nang ipo bang putu the method du ji pusi putu lai constitution itu nang chini posi bang itu mana pu sampai ni selam dak ningke dam nei sir je karbiang long autonomous council cm ke hai tuliram long han jalang li ningkan cap cm chodet pen pini rat phala solma aning ke thap kente la hai tuma sumar phan ke pat thai gelam ke thani gali pini ot lang no munit phan ke pat thai gelam ke por alang si ke thana teng pini ke kalang alang li si gunda nang toy nang to dun lo mane la pen ladak ni li arju thulang karju kang tung alama gela son lo la kri tropsiar ni abangke alang li tum mai ke do pusi pathelo la pen li tum aprang pen che sik tang era dim hala open station lo se mai do dam ji pulo alang li tum cherai paprang munak lo adap pen sitam labang chok lo tum pek vet lo peduna masih li tum bang along ka prek cheterek chot adim si mai do thulo amat alang li tum makasik sa bangke li tum APCLC tum bang mai ke rot aposi alang li tum bang akasik sak po joini selang li tum pat helok pen li tum han nang pasik sak lo setame hala so prang hala kebarni so chiklo thot kebarni bangke alang li tum mai ta ve thang ta ve alang tum mai ta bi be la pen alang li tum thang da sik sak se la pen ili tum APCLC pen setame mai ta rot real so ni ke setame hala so ni ta nang pasik sak dut alang li tum alama ke la Islam jogdun la ha nilino Islam dak jogdun det po je India ke la ke article 19 pe article 14 long tok dak lo constitution os tok dak lo je kanutena party ta la so meeting ki bine right dolo kala sa non itum karbiang lo sia ma so constitution lang le dat mante kalang mata arjun ni arjun ko polan li jong si lang le pote pini kala le ta constitution against lang le pini ke claim lo rat phano so ji than lo pini alang lagi India sokal derlo alang la matisa tela si pini kelang tum nitum constitution lam nitum danang tham tap ipun lason dong thano man derat pa pini det ke cari pote constitution ate me ke cari lo bosa kalang la non 6 dolar lang li CM chu kona polante 6 dolar te me CM chu lo gerte te non la hai thon pilo ke thap ke bai thum na pikrak si development ke anutin authority lo nili tum APCL tum le government na kame ni tum ta la ke slam ni tum ta authority dolo ni tum na pino kalang la ke CM de ke lo mon tu le slam na ko la ke government no ke la ke development no ke la ke a property lo government a program le lage non chache lo lage nili mata DRDA project director ke do DC ke do development development नहीं लग है अगर तुम corruption आना के claim a form corruption ke claim che thera thanon school on da non ningerat ko school on ta dex ben amen ben hala komol join fan komol jain fan komol ki pi ke ladak ke alang le CM ke ai pilu mati no la ha dex ben non ta lele la ta pu ke lot hek nangi pu hala loge pachar liya men pen dex ben ta non ta hala lora ke thana hem non ta le dam dela te la ha tum ke te ko pilo kamatha dam gelang itu la hai putha company pu hai bang dolom mante non silam ninge na hela pinanga so ari so jam of the ninge oje tuma khevir dekpo kalang ta kivir ko pina si kivir hala bang non ta solution dela 6 dula lamang ke non puta ang ho penata chingpur hai he la constitution ke la ko pilo ka phre do malang tum ho kachini nahi phan gel tum non ke than mati ho ko mane phan ka sorsar pola mangbe lake ile tuma constitution lake
tuming long sopat lasi pini trip hala Arunachal tumi pola sopati che hanang kok ente hempre dongalo tumge separate state longalo sta pini 6 dul nangji longri lapen longle phelang culture ke cerai nangji itu majuta ngalamet ke celai nai pulo kila so 6 dul nangji nole munon pile to malamet ta bir chok ipu sanon ponda 6 dul lama ningja he karbia ke kibir loklo ningduk ne nepu 6 dul lam ningja da te kupilo kisu do kela to charjuna ko mun gesa ala kupia ke thek lote alam litum kamatha tengke jongsi shiksha dul alam mate constitution alam che than lo tangte mate APHLC asoma tum jongsi na hok se tame mai pe do dam lo te development abang claim une de tik pusi ke pula sila da kupia thesi APHLC mai dolo te development abang claim no dak titima kupia kisum kupia joine ma labang chini bang intung du alama bang ke ilitum APHLC tum jongsi mai do pusi tame development abang ke claim bom me ke di kalang lo seta alang litum kipu bang ke nang tum development nang ke khang du na tu pu itu development ke khang du te pilo development ke answer se claim tha pusi ke pu seta me alang litum development claim bom un ho seta me litum mai do bom seta me la bang ke la se la so pu that nang li than tha sa nilita nang li long son jadvet lo matha lage development akam ke claim un hut ke ilitum APHLC ke padigdar dun kapisum dun ilitum meeting do koklo te development akam claim un ipu lage ahok he alam lage kilutum si la so alam mange kroi ta kroi dunji laga ahok he la si RDC meeting ahota ni tu ke lage pulo lage development le tu ke khang dun kali lage kai ke da puverlo development e claim nangji pusi la si la da karbiang long non development pu hangjo ho sakuri ta ke long le la pen sakuri ta ke long le lo kheti ta ke juklemun e lo kisung apot la se risomar o karjang atuman ta ha Bangalore Chennai Mumbai bethe katnang et lo la ke development ka leader lo ma tidi ke katnang et ke development ka li lo la ke development le ke du ko kason de dak se la tum ke do si adukana ke si ke do pole hala karbiari so o karjang tu non ke hala dak ki development ka ve posi lam juno dak se ta punang koklo arni siheta birta nang le bang krehni karbio karjang tum ke akahi no kam se claim dun dat lo ha Mumbai la dak development ka ve pot lo la si bang trok amange police tum nep dun edlo pusi pu na pen bang trok tum ke shami hala la ape ke et ka sing choi tu hadi la so shami tum si chibiko pusi alam klang pen non antawan thek thelang hala tum aphan la pen tuning heta nilitum bang sir kep karbio au karjang thoman pe jok dun la development ka vi apodlo kente mala arnisi litum phanang ke theng nang ke theng ji pu matha agunda tum matha ma la son la bang adet itum karbio karjang atum dun si kai no kame claim dun hello development putang alang litum pa matha thuloma la si development pulote abinong ke aning arlo pensi development ke cheng ning arlo pensi development ke cheng la towar Alcatra Tropuriel development kali la so development ke lage ningkan ke thom phi ke ningkan ke thom danang ni karbiang long e chiklu jon thomang bong da phuk thu aji ke lage development kali lage sar lage physical development chot anat lage amunit tum jong si heno dak lo te lata ning chiklu jon thom chiklon phita heno aji lage development kali lo development pulote ningkan pho thu ke la Alcatra ke thop tuwara bang ke dovek nang ji ne li tu me chinia tengke PWD niom ke ningkan pho thu ke lage mission nang ipul son a development binong bangke la pehala alang ni tum pu thu la hedi migrant nang ne pu alang li tunge jo phanta ilitum public tunge migrant nang ne pu ke puji authority ta ve migrant nang ji ke lage DCC order ke PTT lage DCC hukum authority do lage mai ko masige rot me ma ke rot no ma ke
yang si rot nang ne ahut lo tang te la tum notice pichi anta hala sor ni ke Biswakarma puja mai ke ning hok ta rot pi kala bang sor ni ili tum desi rot nang ni pugala ke ili tum kroi me gali bang ka de bongali tuman ke rot pik lo alang li tum hala bongali bihari tuman ke rodri pudun hai he det le alang li la tum pen la non kirton bengali tum kirton do gadi atunge mic ke tar nil tum kolonia hichi ben nil tum rong ke te bok pile ada ke alang li tum mic ke tar ke kep krep phona si ke tar la hichi be te theng pi rong kang tu ane la tum tar la ji nil tum tar arjun erem sta me hala da bang ke pudam tum te alang li tum ke Ili tum lai isi tarlingan si la bangke alang tum bang aning siksa. Alang li tum aning kang siksa ke meeting nange dud hai he tuman ta ili tum lam than lo te arjulong et poke. Aho alam sini det poke. Yo la alang li tum ga pheri dam. Selam non arju thulang sa ne dak jo thulang. Than nam nanji. Ni tum than jok pro ji. Alang li tum poisa do ako pi selam ra rong bete ron bare. Khana mo la peli tum pini pening ton po. Khana ni pro de disa. Oh kalang te. Ni tum jang chu ta ve poisa ta ve ni tum ki dam bare dia la solam thana ni loi ni tum nang tum han churoji si me ke basil churoji ni tum lagle poho pe nam alang ni phanar chui college along tin school along tin ako pi dam non master tum ba pe than non workers BJP workers tum ba pe than non lage karbi to man ke than waret kapachi ni waret ke kopi si ka he no do kopi si alang le tum ke khang du nang ya ni ke hang kapachi ni ga alang litum aning dok deveret pe potlo alang litum karbi atom ban pilu hak ver sikang tung man te kai kita la peniselam dar dolam sa je karbi atum mangke anu tin rakhe che hon pik puke ningje pikji kala sta national party lutun choklo plote kacheng hon ta che tengne lapo hala dak kupima ke do bang RSS bongo senalong kupima ke ningje hala so tengsi alang tum claim don bomji ame na sik sidola ame na ju tangata chiting ni dun lapu non yo nili jong nam der pulang nili selam dak ke kini chula to nang li paju tha alaman ke hala dak ka tum kamat hadam de je ni tum ta khe cheng hon o longri cheng hon o puning je te nili long tanang je o ni tum ta cheng hon tik tik ko ta sita hala dak di to a platform lo hala so hong dai lo ke ku piposi la so 6 dolalam che thana wang me lo pini alam tum hana li chuning ring tum hala uttor barbi lo ason pini BJP tum mai nang do 6 dolam thanam thatto thanam haima hema jong si hai he pulo telang tum ke inglong aso kalilu kathela ke inglong aso tum afasi di mate ho kalima sir kalang alang tum inglong aso kali delo tare to ni tum ke 6 dul nang nelo ke chi aso tum ke 6 dul nang ne ji lasi hala so kachi song ba song ja tum long bangke pini bangke hempre kamen pen tame rat phan palu lo to sista hempre kamen la pen 6 sidulamen pen komane fan je long le potai thane nang non tribal tum phan but trading lesson thane nang ji la pen futalis pen council futalis pen thane nang polang tum ningje hai he de ningje hai he pulote karbi kali dalo ba inglong so kali dalo akursi ronghang ba kursi terang akursi be pucholo tane convert kali masa kala athela siksulam inje hedelo ni tumi karbi pujom cholo athel tum arno ka bage tumi convert dulu arni si ilitum lalu matelam ke nelitum phan go back pu the go back hala nepali muni ta dak du hala ta nitum karbi tum han si go back pu na pu du la pu yo ke cheplang thu la si nelitum ke chuningri ke nelitum jo si go back pu nitum phanang pu tang te alang litum ta moheta pulo hala nepali nominated MSc hai hala ke karbi alam thek non thek che non nepali ke mati hala ke la pen hala Pawan Kumar Rai ta karbi alam thek non thek the non hala ta bihari ke mati karbi si nang yi pu bo alang litu pu karbi alam si ke thek nang yi pu bo karbi si nang yi pu bo hala tum han go back pu non serak non ki pu la pen la Pawan Kumar Rai ta CM ang deng si university ke CM ang deng ludri pu non alang litu go back pu la karbi alam thek thek ke karbi ka lidet ke
go back puno Koi silam lo Pawan Kumar phalal dake council kimpi khali gal dake. kalite Komania de phale da council kimpi gali ke. ilitum Komania chetri phale kai tum ki kimpi gali khara ke. kali ilitum Nepali fan ke lang selet pukali Bihari fan ke lang selet pukali Bengali fan ke lang selet pukali ilitum ke alam thebang ke ilitum karbiatum ke lak lira suri pokebe ilitum apai bongali tum ke million si 90 million ho have West Bengal si lapen Bangladesh ke 120 million ho million is long lakh kep do lapen Bihar tu more than 100 million ho Bihar de alang litung ke tepik pik lasi alang litum pan nitum ke lang select kali bange tepik pik adet do ametang adet do ametang sadhin adet do thulang alang litum ke itum ke autonomous state anda cholong du dektelang bang nang pipelang lasi iltum ke kacing hon ho karbia tum ke lasi arni sihat na nili la alang litum nang padigdar dun det hotal nili ninjelo itum aho tur ke karbi gali alang litum hang jo litum han go back punang puthoi paksita alang litum nilitum aho tur kali abinong ke kali mana karbi alang litum kachini ne posi litum han go back pulo kachini ne posi mai tarori pulo kachini ne posi alang litum siksidul tame thorduji pu aningjelo alang litum mochini lo te alang litum aning che oi pigi ke non asumara tum apiso atum laiho charjulong lo te asumar tum bihe khaklang mene mo thelo te alang litum che therak ji aning oi ke ne popi sining ye dun thabaret ma puji alang litum puji le lasi ilitum karbiatung ilitum panjong hele nang putot seta ilitum ke chini APHLC tum ke karbi lapen inglong aso ke do antke ne ilitum aho tur kali Adon ilitum aho tur ke ilitum along linang ki thiet atu lapen ilitum aho tur ke ilitum council along kang ninang ji ang hoi ta nang thidet atu lapen ilitum aho tur ke ilitum asakorita nang thiet atu lapen ilitum aho tur ke ilitum kang ninang ji adukanta na ini thip atu hala hello ilitum aho tur angela song ke claim atu nge matlo lake Bengali, Nepali, Bihari atum si ke claim lasi ilitum alang litum pan ning thinan kok nitum adim nang thidun ri puki pu abangke nang tum adim pen damnon pulen nitungi pugali nitum adim pen nang tum damnon pu abang si pu angkela haya hogalam ke thana posi hala ke chia so tum bangke bang chini mati je la tuma dim si tum ki thi pi po lam chini mati apose tu na che thak do na he no na bangke kar bia tum se apo to ke rabon thu lapu mati ansini tuma birudhe nang thur thu hala da six schedule ke la ke kar bia tum han pavir danaji karunon ke do BJP long do kar bidhan plung nahi bo bhane tum six schedule awareness ki kalile kalite BJP long punon congress long punon ra kapre party long do kar bitum anta de hala ke che so big pen mane hala tuma akapa phola pen chipa jo nahi pula so awareness se tungi piam chot mati hala da ilitum along leta nang thie la so lo ilitum kheti ke claim nang hi dia ta hala tum si claim la la tum phansi ni tum dakben thur non pu la ke karbia tum inglong so tum pedonang pu si tum ipu alang li to lani tum aphan na nangahang jo damnon pu tum aphan anda pedonang si ni tum ki pu thu kapi yok thu lo la si pinihat ta ni tum CM phan lu pi lo la bang so lam la pen alang li phan ni tum ke choning ri ke la hello alang li la bongo sena la pen RSS atum alang litum phan la CM atom phan la pen iltum MP la pen MSC atom phan kokrai lo matidi alang litum phan la pu berhet lo matidi la si la so alang litum kachi kok nangke kokrai pen chepi jok non posi litum gipu chepi jok ra alang litum karbia inglos lo tom phan le claim non inglos so karbia to mange go back pu ga papi pu long le den non puji te hala Bengali Bihari Nepali tum hale go back po papi puno lo teng pen lake lo teng ben sigi pulong po lake kalang sar ha man nona bang ke hala da mo penang li pulon Nepali da ala da do sia phan go back punang pulong oi amat ladak ili sinning oi la kalam bang ke ili tum bang ke mithang dim lo da mithang 6 schedule lo
imi thanga along rilo anta hala angtan pe nang kewang abang si Gobe. phan gobe la bang parlin chor alam lo kedi bangga sadina deta do tulang la si la sona bang ke ceplang pede nang je polo la si ning duk pi galam lo la bang ke la si non la so lama putha kaning je ji jong si dolang prote sub support dolang la si ning je tame la so phi kang deng ka prek tum dam chulo na aporta ding lo posi sabon ni lang de ho mane arni si 17 arni alam la hadi la il tum hanang tum pradun phun alam la ha la so lam le nang kolo la pen la so prang da ili tum la wo that lang so LA president Bikroman se pan ke ton pe kok pe kat ahem dam pe pak pu do lo mati di ala kolonga lo setame aju la lo la se la ke dam be ka tum ta la ta mane BJP lo portfolio ke the o tum ta kali la pen ili tum pan central committee di abitung la president secretary pan cheng lo da ke mane central committee APCLC central committee abitung man si nang tum pradun phun no mati la ti pulang ke hijuk don ekdom threatening nang epi di la ke lata a portfolio ke the o tum ta kali la si nili Karbinglong autonomous council la CM ake hai turam rong hang pan ke chunuri antung ke la hello je la nang tum pradun phun dun phun atu jo la tuma phan mane ka che control dun chaji phan hadi la pen ke than dun pa meje phan pak ke ni phan alang li sayang deng mane cheklen nai la bangke atheman itum APHLC central committee di itum ke mane central committee helo ke thena lo itum ke la ana phan si mane threatening na ke people dang te lage ke mission gali ni pen itum central ni pen itum APHLC long supporter dum se tame jong se nang le tum pha non ka BJP long pono congress pono ka pre ka party tu di asra la officer dum phan arleng the CM em dum pha jong se arni sia sona tha ili tuma so martu mi se nang thon threatening nang pi ta son nang tum pra dum pun nang tum chelang me se ni ma checha ko ni ma la la so lam na di ili tum da checha ko ni nang tum da checha ko ni la pen ke nili tum APHLC ili tum supporter ho ili tum che control pa ni arni si la an wrong endulo setamini tum che control thi nohok ta arjunong le gedi nohok ta konane BJP office ong tum prana pun pawe gedi awe lapen hitung ke la son paklem na long le ini tum long ke ko chok chi tu ning sai tu ni tum ke me thang member sang bong same ko mane yung se chok che da arni se son tha ko mane EMCM phanu se tum pradun pun bulo nang te nili to member sang gele tum central committee ban tum inside gedi la ke tum sai ma la si la bangke le tum bangke la bang chelang pa mi nai la ke na tum da che pakeng pa mi nai CM pan telefon alang li CM neli pan telefon nang lo he ason ga pregalam hala Nagaland border alam telefon nang lo si Krisiar ni arukom la hala kepar ni si kolonga long alang li tu meeting tu pa hut kapadik dardun ke mati di BJP agunda tu la si neli pulo CM pan nang li munit pan che control tha he an ke CM rong hang sang ho nang tha kala pu o lai hu ya tu BJP munit lo setala tu apran ke ASDC pen CPIML tu pujo amar la tum phan la tu nge ka chi chok ani hang o apran ating lampasi la tum phan ka control sung trum tu si alang li akoi ki pi ke ASDC pen CPIML pa la pujo la si ange hapu ke rong hang sang ho da ningji vertiti la joyento rong pi holiram terang Johnson be tum hello kasi chok kasi theng be non anta record do hai son pache claim nang ni po nge non ka me thang si ke cheng thu la pu la Karbi atong bong pache chok pache theng ya phat non si tu liram rong hang ke hai si aku ke claim thu la pu ke japon thu mane bhari a gang leader son si ke plan thu la pu yo Japan jong si ho ha CM ke hai alang li la hai aning dok de pulo tang te di la arni si na tum pradun phun de patah ni thom tum pradun phun de thong phan la primary membership kan tamila tuman hek lam BJP long tamit hexer tum do jingke me sana tum do hala tum han pengo police long hodai dam nangi alang li jong si lai hu aning hang he put he di FIRP dam ni tum pini ka gos long da pulo police tum pa arrest non alang li jong si a hok nan la CPIML la tum ASDC tu praga je chok son alang li che chok eng tum ti wa son te di alang li non mat police man hodai dam det nahi la tum phan ili tum lang nang alang li hodai dam de ma rat atum lang nang po rat ka li tum lang nang po alang li hodai dam de ma yong si hodai dam de chini lor non alang li ta hala CPIML ASDC tu phan ki putot se ta ame thang ke hala lok si ke claim tu arlo ben mangke
athe la si lana vot ke long lo ke dam ta la son po he athe mun phan ke ther ke ha pe si alang li plon i bithung ge ni tum hello vot ke ong nai po ong nan ko po komanen ke ther ani son komane phan ke gari la son kaning je ke la tum ta free tup ji ka phere join si sai jok ji jok mati sai jok ji si la meeting anda kidunai helo la ason ka preka party meeting long mangke ala la gunda teman ka phere join le la bang sai jok ji usil tem punang ko demokrasi kali lo la demokrasi kali lo Hitler ason lo pen ko pini gunda lo ti la te thana link ta la si ele tum shikshe dula bangke tuma bangke kachini da intung te kar biang long asora bangke constitution kadu ve kali kantu kami amat kali non ka chini kantu matum ong pik lo owe kimi atum bangke shikshe dula lam chini tung pik lo pen ka chini atum ta ulo lama si APHLC long ke owe kimi atum bangke nang che tudun pik lo cerap dun pik lo la pen BJP pen da wang thuret lo non ke nili Congress men ta lo kongresi bang la hadi nili mane ili tum PHLC phanange khoya ra tum bisi kala owe kimi tum puna hadi la PHLC kang tangrak rak dim do puis karbino atu la tum phana ka choro gang tung la lo ili tum central committee phana siang tum pradun phun kala tum ta ning jang je pik lo tema sameli tum che control jo ni alang tum aning ka che ber thek la pen ke thang ko pine hadi che chok che thang pa be pin ba alang tum ki do thek pon ili alang tum han akiro pilo ka none prangi bang tame ili tum ke la ili tum PHLC phan ke kroya ra tum an ke kache choka che theng bali bon sa me ajat akam nek ta aron man se klem nahi lo teng pen la pen la so teng se do thim nahi aron shikshe dula aron kachini pen ajok la pen constitution aron kachini pen ajok non ke do bo meghalaya long hala da bangke rong asar tum village council la wahes nong dorbars nong atum pensi rong a development a phanta ke claim la pen government a phanta la dak sinang kile la pen alang litum si longle kadu kaweta keron la solama putha pini dak ilitum kar biari cholong rong hang rong bong rong arak long hala meghalaya ke do karbi arong asar tum la pen jomang arong asar tum alang litum dak wang lo la pen alang litum hala dak puson si sik shedula jakom ma polam bangke ladak itu mare coben cingki je than lo pusi pula se labang so lama putha nang lika chini dun analam meghalaya long rong asaratum dorbars nong atu majak kong lama putha thani thasa ne liga chini la po hello hala dake la rural development akam anta development akam an hedi BDO long lepo BDO long order lepo government pen and ke BDO si hala servan cap cumang atum servan cap hedi cumang la pen karbi atum talo hada ke do karbi atum hantalo hala tuma servan cap na mane dormars nong atum phan hang po meeting dorapo la pen hala dormars nong la pen servan cap tum hansi tovar seta just seta development account ta kapai claim toy titi hada ke contractor bihari tang ho bongalia contractor nepalia contractor la pen Marwari kontraktor hadaka velo kasi karbia na lo hadake la si hala tungke ahok a development si dolo plan lo la pen so that ta hedi CM long minister long poisa chu hang dang bia kam velo hala tungke amethang si poisa do sita darabang ke CM long poisa chu hang dam nang kok titi la darabang ke CM long poisa chu hang dam nang kok athike latum phan ke pape plang plate debt lo ke di poisa pape do pape long le debt lo ke di karbia tom phan ke la si a hok a development ong papa we debt lo development ka we aposi komani ke so pulote CM long poisa chu hang dam nang kok ti lo ninjil organisation ke ninjil desa pe ana bil nang litu to nang tu jima nang litu ke so nang lang do jima boke nakalang lo just kai ta chu hang dam nang kok ti lo angge hala poisa ka chu hang dam nang kok ka pachi plang ya fansi la he poisa ka pachu hang dam nang kok ka pachi plang ke la ka ari ke kok ason lo muni tum phan development ke lilo ari si kok krei lo binong ke la public atum phan ke rat atum phan ke la po yo ani hang freedom ka sara ke village council mate serwan ke balong ke rong asar tum handa thang ra aja kong pipe pin lo tum phan nang kile jia fan anta CM si cherai lun lo amasi la rong asar pini sumong lo te joning ridam nang kok titi lo amasi lan si
asap pidun com nate rapik lo posing kaceparukan. Angkela CM ata ador mohata ko anlo ne itu cini dun pe me seta suri phokep lo ne suri throkep lo ne ana de ay suri phokep suri throkep ador mohasi CM ke long halaki so da do bhat sika pharo suri phokep pidun unji malangli alangli yong si kopinia poisa chonghu hide alangli pidun une de jile rata poisa si ka chonghu si ki pidun titi kente la si halada khasiat tu mangela pugali halage dorbar snong la pen serwan kep atum long lia pata ki pieta la tum si ke claim tu ada ke ada bangke non Meghalaya lo bangke mane bihari bangke rong asar ke bat belu rong asar ke bat puka belu damel itu ma IMSC lang phera IMSC ramsing tim unglela pemane bihari itu pan sorgari gambura ke ba appointment ale tar ke thondam puka da ke claim kelo non bangke da ke itu ma shikshit dula bangke kachuma thathu bangke bihari phansi सरकारी गांपुरा अपॉइंटमेंट आहेमसी के थोंदम दा Kalau dia itu lagi kecil sa korlo. Ini jalan lagi MSC lo. Lapen khasi hills ke lagi council along election along vote ki pidun long ke karbi pen khasi henlu. Hada ke puan ningkan pu alam kali karbi ma khasi ma lahen lo hada ke karju. Cepang tek. Karbi lo te pidun long po khasi lo te pidun long po lahen lo la pinile dam seta Aprang ningkan paru aprang lewang sita ejat berlo. La khasi lo te pidun long po karbi lo te pidun long po. Lage siksidio la tenglo lage. Dakta lo puson nangi. La si non la so lam puthak bangke non itu angdeng kaprek isi dolang. La bangke athe kaprek bangke non malong. Jasemet la ahoy lama puthak. Karbi Anglong pen Nagaland ahoy, Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy. Alam apa hak saja semen alam pathelo lapen social media lapen print media electronic media along anta lai hui alam puthak si cethang plulo nasi ahok ahak pen ahoy nang kipet konat dim lo Meghalaya pen ahoy ma Nagaland pen ahoy ma mate ilitong la Puentar district ahoy ma mate Karbi Anglong bong arlo ang bong chiti malom ta bang atum long le nang cerai ma Nasila bangso lama putha ilitum alangli organizing secretary ke hanang lipen thani tha oh la solam bang nilining gena ko po border lam bang ke ilitum me border ke ilitum ala council pen ke kapre ka national party tum ningelo Nagaland pen ala Meghalaya sinichor kela sita hala hujai Nogao Golaghat Morigao. Hala pua border itu mana ke pet bangke chini ne. Rat tum tada baging side amde langdam de anding ta chithe. Ki thigaim ke Meghalaya thau pelo Nagaland pen bangke nang pet piglo 10 kilometers ba 5 kilometers puji. Ba hal pen da lan puji. Sita itu ma lo nang lu cho don pharo pho akeche so tum nang lu cho Bangladesh atu hala ke ame activity manwe border mas ame activity amji sida ha to man por na por long kente komalo ke pe kente la so border la non ta ninke hailo mante non ta council to non uttor borbi lo mang pak kente kona pel na patet kente to man lage komalo authority ki kente council to pilo authority ko pilo ke thok plot kente non pole election haide kente to man bangke Karbi Anglong mara tokte di signboard on ta la borbila block jadi nale tum damu hala dak la nasineli chuning ring tung kapre do chuning ring tung itum lo chale sama tum nang itum humriam tha uttor borbil rongpur lo humriam tha kosona pirthim hala dak nang tum chiniam po koson je dak che manma ni tum je chak wang talo bini ke hala dak tax kirum la hitia tax kirum ta komalo mang hala Bangladesh pen ke wang to pini Karbi fansi tax nang prote nang tum herakle mai tum Cicin so se ma Karbi pan bini gene Karbi ching hon piglo longri ching hon piglo pukaning jing lang tutala bangke asap ke matha chetha hai kalang athe hala da ke not sumpi election por Karbi atum englo so tu pini hal tum chikidam nai pulote kupilo ke man gente da la so putha nang tum lam Karbi thanon Karbi englo tum nas council tum ta na tum sie man de ta na tum
hal tumhan ke cikidam ke terak re mai tu Karbi Anglong puji pohela Karbi Anglong Autonomous Council hal so meaning ko pilo ke mana ke uttor borble tumhan komala te dim ke pekente nang tum council ke cari tum non pon apinya tumhan election ai punan tani kia he Karbi Anglong le along le kiti la so buthang tum non ta lam club pe nom rat fan la so bang ning duk me non ta hala dak bangke aprang ke la blok adangan si nang bi lo he bengli tumha sita men non bangke blok pe nang tan Karbi along le di masa along le garo along le ta alang le tum tipik lo aron repen patata cheselam pipik lo patata circle office men ta piver lo alang le tum ha lase labangso puthak kelang dun kelang cari dun nangji kela ke Karbi Anglong Autonomous Council kalima kala ako selam ni ningjela ningetha long leda ini tuma long le pini ningjeta ko ini tuma long leta bangali tum sinang thi Karbi atum lalo Karbi yang hotur boke ini posu pilo aridak ta hala Karbi tum si kipidun chula ini po pidun long le pini ni tuma long le nang thi boke terak chume melake komalo la teman tawar get lok ente council atum kalima council kachari tum kalima council komalo kachari Karbi atum bo kachari people hai na paja ko de kente nil tumarong dala antar son long le kithi la son si Karbi atum hala pilot jal pulo duplikera ridak sigi pidun chula Karbi atum si langsung si long le nang thilo hala timung arong dalon non hala Karbi atum si hala dhon ingjai pune behem pune tumalong le tanot Karbi atum si hala dorsing rong hanglong kacelang dun ber pine komol tok bipu alang tu si pin hala Karbi tumalong thi si pini ther hapen si ridak pacipi borida pini kaningri halalang litum non pute therak re mail tum komalo tum hana towar ke thogente council tum CM kachale tum kale mapin tum authority ke thoge komone ki hala daga lo chale sonda phong lo ka humrida stapiri Karbi Anglong Autonomous Council tum hana kisum nonda pajabun thekte purote tum council bhan CM ki pi EM ke pahai ale dolama pini tum ke pahai ke je ituma khe ituma longri itu malong le phelang cerai kom nangi pucelang company CMM ke pahailo komane ke chesobhan long le pota pinangji pule tumalong phasiam ke pahai kali EM ke paman kali stapini tu meningdu Karbi atum non lasi pini la tu rong damte ale ave non ke ining ke thai ve CMM tumanta itum phane elang le pu anta non ke ningjenan koklo che therak me nikel hai gente Acha, aku ni lihat laso longli di border ke cerai nangji. Wallah, laso lam ni mata. Ili tu mata dam chok nala. Border ili tu cerai nangji puki puat he kopi. Athima border puke longli lagi. Kalasa. Longli, de. Longli cerai nangji palam. Athima lagi Karbi atum alongli pulu. Karbi ba inglong aso alongli lo lagi. Lasi cerai nangji bang atum nang pa cerai long nang ni puyo alam mangke ante long li pulo tangte la bang nang cerai long nang ni pulo tangte mu penang lita pulo hauraghat bethe uttor borbil bethe bahala ke helut muchot la dak di phu di hala ko pumayong te hala pu de la padong anda the jadi dhorom nala pu de la padong pu bodia binongke kalasa de la padong bethe non ke dhorom nala pu si bang amen si chiir tu dek lo dhorom le pu si anola ke do tu yima di la ke di arnam kardom le pu si adong ke do yima la le anola pu ga dong pu mate di la si dhormo le si adong ke do kraima la ke abinong ke de la padong pu mate di Karbi atum along le sai silola ande lai hui cerai kiblo abinong lai hui kapa cerai long le ta itum claim nang jige mati hala border along le det le long le ga lige mati long le ga la abinong la arlu ke do bang si jasemet la kheroni bethe non itum phelang pi popu kheroni bethe nang cerai ki bedi hada Karbi atum surikri sivet lo bihari atum surikri flige mati di hala bihari tum ke suri krep li ke angsong le kangjar phoi ga lidet le long li kar
polisi cerai tip lo kente hala tumpan ning ti hedet pe borlo ini tu ta solam ta kos non la som thot lo sa hawar ke hat ke karbiat tu ma ke aphai ke ko lo suri phota plengam de la bangke hala Bangladesh dan kira Bengali itu bangke suri kre ke thomra Bharat throk market te karbi ko an po ha suri phota le dam de suri pho suri kre ke thom matha tha he hala border lo ke se dan dam frang hat dak le se dan tha he di che yon te dan ji bulote kala mo sara kula solam ni tum ning je dam na ko sa hala tum border ke che dalam malam ke nan pini ning je na ko lo he che dan na sita hala Bangladesh pen ke ba tum phasi pini ke amondir kim pita karbiang lo Thomas Council pen lak engkoy lak krip ho de la so tangkai karbiang komane toar sela biam tato jing thur thei ma karbiang pini karbiang rong toar ta kali situla kona ke lang kijulong le tadolan uttor borbi long ke komalo ke lagente national party tum si non puta lang bom la latum ke pini ke lahaya council pen bangke awal sana ke long leji adi malang dum pini council pe si pini ke warsa ki people toar pen cenglo halo dagang itu nutun bazar pai chido nutun bazar ta do nutun bazar hai chilong hai footpath ta selam pilap lo la hera chine me sa selam pilap lo halo dake pilo Guwahati Nagaon Hujai Landing, Tezpur, di Phuket Fanta dang bangke facility do. Tuar ta iking. Apa na tuar ta athat pi. Lagai kita karbiang long bangke. Hawar ke hara MLA. Oh. Kita karbiang long ke non puta hala borpung tarapung ke pilo ke man kente. Borpung tarapung ke non puta kacar cong sinota nang manla. Te hala ke kumalan te. Aku Cintong bete. Cintong hala dake Nepali si vote ong pula hai. Amar MSC bang elitum rompia sangho arko. Amar hala Nepali vote ben si ke hai aport tu. Amar Nepali tum hanan to warta silam bitu cho. Karbiya tum area ke to warta bitu de. Miri tum hawar ke hak ke dam tang Congress pen ke thudo na ke hai. Amenda ni pupelo pini bangke. Alang ni pulo ni karbiya vote pele khai kali busgi ninge bang. Te alang ni pilo te dakar binglong ke dona hilang. Pini karbiya tu non mat khanangi alang ni khantame. Lahai tu man te karbi tu vote pinang nelo. Karbi vote pele ni khai kali. Pulo dang dalin ta karbi long tu ta. Son alam ni puintu he ho. Ilitum long li pulo tante border an celang chot ke chok chelo ar. Lu ta celang ni. Mute border ke bang pachi rai nang pole itungi pugali kali sa border ke cerai tip nang pola ke protection tipi nang po district hojai pen hojai na thua border la pen Nagaon na thua border Morigaon pe na border Golaghat pe na border ta ilitum celang pe minang po ta ilitum ki puda ma bang ke border puan celang chot mahada ke kachi chok ke theng da vitu naga penta khasi penta inglong so hijan un an chi chok thu je piti thu di seta da dak itu lobang ke so nang chi rai thu tip bang da ke go back pada putu hai he khang ja da mang ge di kala chumen da ta kar bi to mai pu hai go back pu la pu ya Entahlah kecil, namanya puhai he. Puhai kali sa, kopene le pulok ya. Hala, kopene mondiri kim bisi lakre pho, lakengkor. Hala bang bidang tek. Go bege puka pielam no salah kilo piklo. Kera cuma pulok kira. Laso border alam amasi nili aku nang le tu chat le lah. Ilitum protidin TV channel long nang klang lah. Nono mat ke kesi ke dolang arokom lo komani PIL ke pidampu ilitum CM Hemasor amen pen body 11 kuti kre isi compensation of poisa di pota che selam de pule taneli alang litum pota selam lo seta esono bange lage ke chok chile ka selam ta athemala pota ka selam pen hedi ilitum anut ke plang muchor tum son pota ka selam pivare ka selam etiti ke lake hala rong so tum pan ka oi nyai lo lake asamis tungi pu aka oi nyai hedi ka chenek lo la athema hedi
Aprang karbi aron ateng pen lote halai hui karbi atim si pota long et loke. Seta 1953 ningkan elitum Assam Land Revenue Regulation ke endet apot si hala karbi atum apatan ke than pilap loke di. Hala than pilap lo puamat elitum advantage malay our side to end on amat elitum plang muchot tek muchot atum hala karbi duk det atum along lip pota silam pilok silam to eramat plan ke plan atum si compensation of poisa ta end to that la bangke karbi atum pan ka nek lo lake la si la solam hello nili la solam non nai klang pole pukali la solam bangke apramenda nili pulo lake Jomob la soda national highway wang lote puneli abata isi kopini newspaper long ta tok dun lang afram neli sakori do pomota atema hala bang so ke neli arbitrator ke la so alama anatu arbitrator lo neli la posia la bang so akutan neli pudun la bang so four lane wang lote nang tum la bang langdun pemi tu anut kapre kado weta apota long lake aram ke do tangan karbi arona ting pen aram ke long tanga tuman ke apota che selam serak tu purani ligipu anur ka pre to magali lata hala karbi aron ben aram ka che long tang to he hala tum phansi ne li rong so ali long nan ji ke mati ke plang tum tek lo paling le our sai ke koi itum ke claim joy mucho the paling le itum che rai pilo rote rong so ke duk re pola ke lake development ka lidet lo lake rong aso bange along leta which that awita long leta with that po gala compensation ta long to that po yo MSC atum CM atum ahem sora men che thabla ba compensation ta che en lap chi chu lap lote ala rong aso bange lake nili ilitum APSLC pe ka choning ri ke hedi la son along le pata che selam dun at along le an rong asora phan che void to at ngi rong asora papelong na kiduk atum papelong nang la so compensation of poisa ili karong dulu la ke plan atum ke kopilo ma ki thidu nangi la kiduk atum amunit a long le kopisi ki thidu nangi ma aprang bang karbia rona teng pen bang aram bu che long et lo ke pata ram hok che long et lo ke pata che long et lo ke ante apor hala si aman ki pidu nangji mala latum bang ke plan tang atum EMCM MSC atum bang ke kachoma thathu tangka dopi tanggata ala ronga soa kia data cu tidu nelang tibor ide jelang setala soa tangka latum ronga so phale kerap chu kali latum cuma thabangke latum hor ki jun hedi e bong hor suri thomke suri ko ho e bong hor lasi ki jun ronga so bangke ningwe piluma ke chuji penawa da piluma ke chuji hala an kama tha ki su an dengsi non litu malong do na koi selam ke hore bong pen la ke plang atum hore bong ki jun a khoros ke hala ki du bang hem hum ni ta kim de rut kalang hala temen ning kan isia an ke chu kalang lo ning kan isia an do alang long lelam ninggila karbiatum non karbiang long autonomous council ai messi ake hai ram singh timung hana nong meni ridak tok soin ben tupo nang litame karbiatum han long le ki chi bang ging tonik nang po kalang a hok pe nang le karbi phan ka ching hon pulote nang le jong si long le thi ji pulote hala ki che so tum ke cherai long le thiam nang le jong si pini long le nang ji pulote hala ki che so tum ke do long le thidam hai ma la pulote nang le karbi le puni karbi nok be punang li phanang hok di ni tok soin benang le phan la pen la son nang ke nang le ther ha pri mon thi pen la karbiar tu dalam tu ming saja aja kong do pilih ke nang li inu dai mesi karbiang long lana long li kong lang nang li kiduk ke la long li pilu nang li ki chinang ji je therak nai nang tu mesi ki man tang tu la hello nang tu nang ki pahai ko pilu nang tu nang pahai nang ila aku karbiar long li ta chilang pute nang li nang ki pahai le do lang ma komanian ke ther sakuri nang tham pe tipu hala ke che so panam sakurin tham hai lom nang tu anu nang pan ke ther nang tu hanang pahai hila ako sakuri ta nang than hilang ku hala ke che so tume sakuri nang than long lela ha tu manang tu ming tham hai lom ante don la mo pen border ning la so bang ke disa lomba
Acha. La sola mang ni ning je lang sa. Acha. Sakuria menten. Karbiang long kacaria siam tame ko mana karbi phan long si kang than. Kaning je hai. Kapaning je long bang ke alang le khai tame lang san lu nang ji. Alang li ta karbi mati. Karbi tum pini plang de te kupinya ki sungdoma. Karbi atum thek se te kupinya ki sungdoma. Kopilo ning so du nang ji. Nang tum towar wan pide. School hem kimpi mem sen. Lang war sai pide te nang tomat pini nang pui pui nang tum ham. Lang war sai nang tum pinoi, me war sai pinoi. Kupine reson card war sai pinoi. Pini hala. Alang ni ram sing timu arong matlo ni pini jong polang ni tamarong. Hala dan nonam da reson card avelang. Hala ikisung nang tum rap thek lo mante pini. Pajok thek lo mante nang tum. Nang tum hana nang pahai ke lahai ke sung nang pajok nang pusi pini ke nang tum nang pahai lebo nang tum hane mesi nang paman lebo nang tum pini hem kan tu jikim long lebo koma vuta joine pen lo alang tum rada so ki du ke la joine pe sinong tum cm ke man long kalima msi ke man long kalima chet herak chet thanal tu ning duk lahai ni tum nang tum ke plak nang li isela ni ar thulong lang hala Musuria lan ke jor. Hala darban ko pila pu. Tros la de tum han ke le tum musuri pipe ta. Hala chitti mala ne sir. Ram sing ti mo ga ki pulot. La tros la tum han ke nang chirong thade. Nang tum ke nang long nun de pu. La so bang lang li bang matha chen nang ji. Karbi kali den malang liente. Alang li han ke pai ke karbi tum si pahai lo bote. Kali mas sir. La sialang li bang matha pame nang ilang li bang halo. Nang itu kupisi ke masa masalah sobali tum non punang polang teman kami kipahai ke dum karbi tum sik pahai ta karbi tum mangke nang dai musul nang pipet ho ting nang pipe puji ke therak wa therak me ni son alam hade nang limo pen MSc ram sing timung alam ke apu thak sip ningje lo son thak si non longle alam apu thak sip tum chingki yo ka chingki je thana posi non Karbiang Long Autonomous Council Land Revenue IEM ke omor sing ti solo la se alang li bang ke nili Karjulong la non jasemet Singhason constituency along nili dam ulo posi rong along pe nili Karjulong bang la pulo rong arara tuma bang long le pata cheselam un e dupiglo alang li tuma long le do seta amad hala tum pata ka cheselam phanjong si claim lo pulo tangte along le bang omor sing ti so bang thakun dak ti ta pata jong senang pinangji pulo tangte ciri polong lelo pulo tangte ciri hini ke ia omor sing ti so han pinang po pulo salam nili arjudam long olong ni long thomlo nili Singhason na constituency long karjudam long la sila son pulo tangte lage go PIEM no lage alang li de tong long lege endun lapo ma Karbiang long long lege rada subhan ke nang niluma polam le kalau salam inje nai lang de omor sing ti so kai tamelong li matha chet nang ji alang li phan ke pini yem ke paman ke hala dagarat bolte nang li phan pini hala dagarat jong te bot nang ti pedate nang le pini di yem chulong iman te nang la ko long le ta thi la ko hut nang jong nai lak pu hele therak nang le tum kupia ka charli lo nang le tum ni tu ke charli ave EPSLC tu ke charli ave sani tum la so ni li fu do la non ko ke ho nang tu ke mat non ta la non eng dai hak lang na now tu kiduk kela kami cong siplan long le ta chidun hela che therak tharang tu pota da non che than parlam lisar nili long non ta duplicate pota du la tum nan ta selam thek du alang tum non long le nang mo thek ma so long le non ni cham ko nili long don ta sar pota duplicate pota la tum pa selam thek nili la so alang tuma prop non hang thek pu nili long le nang pina nang tum nang pi thek me nang thek thema nili long pota do non komalo hai authority pi ke nang tu miem ke mana tum lobo je therak chet tha nang tu karbi pulo te therak chet tha koma pha nang teman nang ke claim pilo nang tu cholo ni lansi tol sar si apor bang ding ulo tai si so selo jom ka chingki je thana si non labang so longle ahoy alama buthak lapen ahoy de lo Karbiang long arlo to kanu long le alama buthak sel tum chingki je thana la si labang so lama long pini nang litu ma ahin pen kaning je dun ji dolang plutang te sap so por pilo labang so phi pining we labang so talk show bang ke kirip ponik po
nili tumpini CM pan lopilo lada ke pula pohelo nili tungi puke interstate border along le alam interstate bulate lake Assam pen Meghalaya lapuke Assam pen Nagaland tunga Assam pupede Karbi Anglong pen Meghalaya Karbi Anglong pen Nagaland la ke interstate apot la bangke Survey of India tumpansi pura la a border a boundary a hoy piklang serak ni lake Survey of India tu makam lake prabjing pen la pen kapit claim toy nangi ke sita action akam ke claim ching nangi ke la Karbi Anglong Autonomous Council tumsi lake claim nangi ke claim ke alang litum si Assam government pan tok nangi India government pan tok nangi alang litum si la ke interstate bang lo inter district bang ke la ke Assam survey pudu Assam survey ahut isike nilia director lo la penna dak hala Ringbong Home School along deputy additional director office dokedi alang litum pen joint survey silam si la district Karbi Anglong pen Hojaya district Hojaya bang si non serious to pick lo athema Hojai pen si kang ararong tanang cerai tip lo kang ararong lamding adung beteta la pen ke non hala Aadhaar card along athikona address anta hedi borlang pher mane borlang pher lang pher ke thi arong ta Hojai pusika peklan la si la que non chicle mun serak nangi la pen son tak taxi ha am soe na thuta dolo la que Morigao pen lo la pen dalim bari ke la que Nogao along lo yung thung da lata Nogao pen lo rong mong vi na thuta lata Nogao pen lo la pen ke lokho thoi ke la que Golaghat ana thu pen Kohora Kajironga laiho Dolamara la so area an nilitum adim ke pudun pet un edet lo pini kipia sitia long ke CM bhansi ki pilo la ke Assam survey pen Karbi Anglong Autonomous Council tumche lang si la ke a hoi ke plak pe minai la ke claim serak ni la ke long de song se ching hon pulo tante ilitum Nagaland pen la pen Meghalaya area an near ama lapu along kapre na thu bange near edet abange la ke ilitum phan bangkar tipu hedi mikir okora pa karbar le polake hala islam sa Tripura tum da son matiosa Tripura tum long ke la son ho hala Bengolia khit tum mangesa nitum ke la pu so border do pode nang tum rong dono nitum ton popu hala muslim tum han hai la pilo muslim tum nang palu long le lo tribal tum han ke nang tum pu dono pamat ajo si pawan open nang le poson lo il tum ha pu cedan ro la pu bang ke nang papet bo alam la son matisa alam e sono ke lang ke man jike lokho thoi Karbi tum hela talong li pu no Karbi Anglong lu hela talong li pu bang in Golaghat district pen ingkai cek pada ke TV2 te la que sono ke la que Tripura lo que sem lo ahok pe la bangke mo bang cuma tha bangke lapu entar district border pen bangke bang nang cerai cet po litum mo kapadu abangke kacikom lo kacikom ho bangke litum bangke ha Karbi itu bangke Nagaland border pu do damren hapuda West Karbi Anglong ta Meghalaya border pu do damren nan siman pu ne pini la kong vera na bangke la gari puji pu hala non chak ala pilo riang pen ko gorok to male non ingkan thom ket non ta wut jog long le non la sono bui tum ta man dike kene di Karbi Anglong Autonomous Council phan pining venin tum PHLC hoi pen ga chunir gang tung la no border encroachment ke thena ke inter district long halo interstate panang part hala na ahir nang tanu nani tum Karbi Anglong Autonomous Council tum ke ja tum bang la CM ben chenglong em tum do an so chengkhen ta consequency la bang so area halo nonomat border encroachment ke thena ke la pen ke so chengkhen ta la Kothalguri adum Kothalguri ang long lo ma la arlonga pathen bhari arlonga pangbo la Karbi Anglong Autonomous Council tum la bang solam chini dun dema la nomor sila nomor hini la Kothalguri pen namchot borjuri adum nonoi podin apir thepen sanang ithik la Karbi Anglong Autonomous Council tum la bang so text long dun halong de
mate la tum si order pi ma la pen ke la bang so nono ya du ma inglong tepo bahari do la da art cutting mane ang long be ma long le ke ar hut plin plin de lo non jona lo ma si track la dak mane la son quarry system pin chong de Carbon Autonomous Council dum chini dun de ma chini dun puro tang te la bang so approve la so clarification chipi nai ku pi the si la an long le paro ma la pen chini dun de puro tang te tong se kon la stop de nai la pen ka so na tha se la romong we na thua sai le la romong we pen la baguri ada dak non angmun giding tum kurja tum na chirai thi adim bang ni chiteng de lo la so dim bang nono mat tong se got pen Carbon Autonomous Council tum la lang chari du nai la pen so na tha se Pamo pulau mana dia hala lokho thoi na tu hai la lukhumi juri na tu lukhumi juri pa sai tu la pu la kakujam dam tu na tu la karbiang lo ma golaghat ma nonan tang hoi chi pang thai ka khela la si la bang so puthak bang landun pa me chari nei la pena so na ta la mikir sang la pu kahor lokho thoi na tu dam chan mikir sang la ke la rangsalia dung ma lo la ke karbia anglong bi nong lo se ta me koson si pinir ni golaghat che plang dan ma la ba hai puthak lang pa me nei la so na ta si pu west karbing lo na tu di boksong la pen ka amsoi la so na ta la hai district ke kai mata charwo sal pan tengara langsu ke karbing long di nong lo west karbing long koson si la da hala koson ho la angabadi center ka do we nong district pan angke long ra lo da la pen la dak tengara langsu pen cheng lok la boitha langsu pu nang le kayan la da ke karbing long bi nong se ta ne ku pu se nong district atun pinir ni tar bang thek mate signboard nang tar long ra lo la pen koson si la tum text nang ru long ra lo la hai pura dalim bari lo man ta lo la si la hai lam pura Carbon Autonomous Council tum na chirok pen langdun pa menei men ke inter district lo no tum kasik sak nai ke la pen hojai district man hok lo nang par lu pi no la so na se golaghat district Nowang district la hai inter district on tami nang tum Carbon Autonomous Council tum la bang so phatak lang chari dun pa menei prabjin pen ake la no kasi akaprek kan ji alam yang se avelo pelotang te pining we labang so ing deng pharoi sira troxy cap talk show on six schedule and autonomous state labang song deng bangke pon se kiriponic po la se nang litum APSLC song amai phu ke hai jai ka thar nang lipanta choro lo pen litum APSLC general secretary mate kongchun bang ke hai sar kirirong phar nang litum along puson jingki je thana long ke bang por nang lipan choro lo la pen organizing secretary ake hai coursing timung sar nangli phanta choro lo lapen pining we talk show nang kelang dun mate kai kita nang kelang dun vera according jira tum phan ke theke ding tum phan nangli tum phanta choro lo lapen lam so se la bang so jingki je than talk show nangli tum share tha paklang itha anut ka preka phanta paklang itha ka theklong lelang tum phan sitame e tum je than seroi na pima ke chok che ki le alaman nang litum tanang paking nang tamik la pen nilitum ka chini alam anta nang litum pen chethan chimum pon bom polasi kaduk we phanda churo lo pining we bangke la pansi kan ton iglo kardom